Диссагыл дис кӕнын алчи нал зоны, фӕлӕ нал вӕрцой бӕрц курдиатджын адӕм ис ӕмӕ сӕ архайдӕй зӕрдӕрухс кӕны. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ дӕр сӕ равзаргӕ профессийӕ дарддӕр бирӕ цӕмӕдӕрты сты ӕвзыгъд. Дзырдӕн нӕ университеты арӕзтадон дӕсныйады дыккаг курсы студенты Былты Махар хъӕдырмӕгыл цы аив куыстытӕ кӕны, уыдон рӕстӕгхизӕн нӕй, сӕхимӕ лвасынц. Мах Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты телеуынынады исӕн къорд сфӕнд кодтам ацы ӕвӕджиауы курдиаты хицауимӕ йӕ кусӕн бынаты фембӕлын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах Махарӕн рагацау загътам, кӕй йӕм фӕуазӕг уыдзыстӕм, мӕнӕ ис ацы тӕккӕ ацы кабинеты. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон базондзыстӕм тынг бирӕ ногдзинӕдтӕ. Сымах дӕр немӕ. Махар, дӕ бон хорз! Куыд дын загътам, афтӕ мах дӕм фӕуазӕг стӕм. Тынг диссаджы хорз кабинет дын ис. Махар радзур-ма ныртӕккӕ цы куыст кӕныс, цӕуыл кусыс? Ныртӕккӕ аразӕм мӕнӕ видег, цӕмӕй сте рӕсугъдӕн уа, хӕргӕ вряд ли кӕндзыстӕм, фӕлӕ рӕсугъдӕн. Куыддӕр дын ӕрбахызтӕн дӕ кабинетмӕ, афтӕ мӕ цӕстыты фыццагдӕр федтой мӕнӕ цалдӕр куысты кӕд уымӕ федтон Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты, нӕхи университеты чысыл равдыст куы бацӕттӕ кодтам. Дӕхи куыстытӕ сты? Мӕхи куыстытӕ дӕр уыди, уыди ноджы сывӕллӕтты уӕттӕ дӕр. Фӕлӕ ам, ам кӕд уыныс уыдон иуылдӕр сты сывӕллӕтты куыстытӕ. Ахуыргӕнӕгӕй ма кусыс ам, нӕ? Цас рӕстӕг? Уже иу аз. Мадам, сывӕллӕттӕ та цас вӕййы? Сывӕллӕттӕ куы фунч, куы хсӕз, афтӕ. Мама дӕр мой стерот мастаристытӕ аразон. Бацамон мын мастаристытӕ зонон хъӕдырмӕгӕй аразон. Мӕнӕ фыццагӕй нӕм чи рбаса сывӕллӕттӕ, уыдонӕн мын ахӕм заготовкӕтӕ радтам. Мӕ архайынч. Мӕнӕ хуыйныстам иско хъӕл хӕссын, мӕнӕ Афтӕ, ма омӕ хӕссӕм, омӕ та размӕнчаемӕ управлять кӕнӕм. Афтӕ. Дӕр бафӕлварон. Чи дӕ ахуыр кодта дӕ та хъӕдӕрмӕгӕй диссӕгтӕ аразын? Мӕн ахуыр кодта уый дӕр сӕрӕй ам куыста Къалаты Нариман. Мӕ басӕттӕн ӕз ардӕм пятый классы. Пятый классы райдыдтон именно хъӕдӕрмӕгӕй архайын. Фӕлӕ гыццылӕй дӕр афтӕ арӕзтон-иу хӕдзары цыдӕртӕ. Сӕ фылдӕр-иу мын нӕ рауади, фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссыди. Ӕмӕ фылдӕр цы хъӕдӕрмӕгӕй кусын байдӕус? Фылдӕр кусын байдӕм сывӕллӕттӕн дӕр ӕнцон вӕййын байдӕ липъоимӕ. Мӕнӕ фӕлмӕнӕй дӕр липъо у, фӕлмӕн, фӕлмӕн у. Ерен кӕд исты брелок или хъӕбӕр, хъӕбӕр сугӕй, уӕд та мӕнӕ ӕнгузӕй. Ай та цъус саудар у, мӕ хъӕбӕрдӕр. Мӕнӕ та цӕхӕд у. Ай дӕр липъо у. Липъо у, на? Мӕнӕ немо и чувствуете, мӕнӕ на кусы мӕнӕ хомо фӕрӕстис. Цӕмӕ? Ма Растӕ наурозын бет. Растдӕр гӕнӕн и науроза ерын. Бынтонӕй хъуамӕ цъусгай-цъусгай исай. Эн афтӕ куыд тъӕпп кӕнай, уӕд дын фӕрисджын, фӕлӕ дӕ къосы къухтӕм хъуамӕ змӕлӕг мастер мӕнӕ Афтӕ. Ма омӕй та стӕй ауыл тынг ӕнцой нӕ хъӕуы. Ӕнцой хъӕуы мӕнӕ хъӕуы. Омӕй та просто кӕныс кӕдӕм. Цы куыстӕй дӕ сӕр бӕрзонд? Ӕппӕты тынгдӕр цӕмӕй у дӕ бон зӕгъын, мӕн цы куыст сарӕзтон ӕмӕ мӕ уарзондӕр куыст у сӕрбӕрзонд. Уарзондӕр куыст мын нӕй, уый тыххӕй мӕ сӕ куыст аразын, уый уыдон иуылдӕр ссӕнч мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ куыннӕ ссӕуа, уӕд ӕй не асарадджа. Или дын ӕвзӕр рауайджени. Цал куысты дын ис ныртӕккӕ? Ӕмӕ дын искуы уыдис равдыстытӕ? Равдыстытӕ мын уыди университеты, афтӕ чысыл равдыст. Мӕ куыстытӕ, куыстытӕ мын афтӕ чысылтӕ дӕр мын бирӕ и, нымайгӕ сӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ нӕ закъаз дӕр аразын байдайын. Афтӕ брелоктӕ, афтӕ гыццыл цыдӕртӕ, фӕлӕ ма стыртӕм нӕ хызтӕн. Ай тынг рӕсугъд куыст у, ай ма федтон. Кӕдӕй сарӕзтай? Ай, ай сарӕзтон дыууӕ азы размӕ ма скъоламӕ куы цыдтӕн, уӕд. Цӕмӕй арӕзт у хай? Ай у хъӕдӕй, ма Цы хъӕд у? ай дӕр липа у. Ма адон йӕ къудимӕ йӕ хъуынтӕ таста райдай латунийӕ чеканка. Стыр бузныг дын, диссӕгтӕ нӕ кӕй равдыстай, ӕнӕмӕнгӕй мона дӕм ӕрбацӕудзыстӕм, цӕмӕй дӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ дӕр базонгӕ уӕм, равдисӕм сӕ, ӕмӕ ма, чи зоны, ноджы исты диссӕгтӕ базонӕм. Ӕрбацыд. Махаримӕ куыд бадзырдтам, афтӕ йын фӕуазӕг стӕм йӕ урокмӕ. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕн амоны хъӕдӕрмӕгимӕ кусын. Мах та сӕ нӕ хъыгдардзыстӕм ӕмӕ сӕм дардӕй бакӕсдзыстӕм. Кӕд ӕмӕ Махар нырма ӕвзонг, уӕддӕр ӕнцонтӕй ссардта ӕвзаг сывӕллӕттимӕ, уыдон дӕр хорз ӕмбарынц сӕ ахуыргӕнӕгы, уымӕн мах нӕхӕдӕг уыдыстӕм ӕвдисӕн. Кӕцы скъолайы стут, радзурут ма мын ӕй. Уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хъӕдӕрмӕгӕй кусын? Ныр цас рӕстӕг ахуыр кӕнут хъӕдӕрмӕгимӕ кусын? Рӕсугъд цыдӕртӕ аразын. Ӕртӕ къуырийы. Ӕртӕ къуыри? Ма цы сарӕзтай уыцы рӕстӕгмӕ? Мама мын радзурут, уӕ ахуыргӕнӕг цӕуа зӕрдӕмӕ, махары тыххӕй. Уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы куыд у намоны хъӕдӕрмӕгимӕ кусын? Нӕ фӕхыл кӕнын бойдӕ исты рост Фӕнды уӕ дарддӕр дӕр махар махуыр кӕнын? Цы уӕ фӕнды саразын? Ӕз бирӕгъ.